Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuphatha ke indaba yamaqela amakhulu alapha eMzantsi Afrika ke baphulaphuli, iKaizer Chiefs kunye neOrlando Pirates malunga nokuchitha kwabo ke abadlali bevula ispace ke belungiselela ukufaka abadlali abatsha. Masiqale kanje ke iKaizer Chiefs okwangoku ke yona kwela icala isachithe abadlali endicinga uba ke babini bathathu, ngoba phaya uEden McCarthy umfana omdala ke siyamazi uba uthengiwe kumfana omdala akasekho. Ibe nguGeorge Mahlow umfana omdala eKaizer Chiefs imkhululile. Ibe nguHappy Mashiyane umfana omdala ke yena ke nayo imkhululile iKaizer Chiefs. BenguGustin Sireno naye umfana omdala eKaizer Chiefs ayivakalisa into yokubana ke akazuba saqhubeleka sayinisa icontract. Ize ke ibe le nkokonyana kaNtwari kuvale kathi naye ke uzawuphuma phaa ngaphakathi ke eNaturena. Masijonga ke lapho kuqala leOrlando Pirates abadlali ke the abakhulula, sibona phaa uSipho Mbule, sibone phaa uThabiso Lebitso, sibone phaa uMabasa, sibone phaa uBandile Shandu, sibone phaa ke uKarim Kimvidi, nguKarim Kinvidi, ya Karim Kinvidi ke landixolela la magama kathanda uba nzima xa siwabiza. Ibe nguDave Miguel Vieira Gilberto, ibe nguRhomolemo Khoza, ibe nguSiyabonga Ndlozi. Nabo ke abadlali Orlando Pirates ethe yabeke iyabakhulula. Yazi Orlando Pirates ke yafaka abadlali abatsha, yiyona seyigalele abadlali Orlando Pirates baphulaphula, ngoba apha sibona ke umdlali omtsha Orlando Pirates uSiyanda Ndlovu, ibe ngumthetheleli Mthiyane, ibe uSibangani Zulu, ibe nguMohale Ngwato, ibe ngulomfana ke kubani nguGampani Lungu, nguGampani Lungu, ize nguNiyo Ramphu, ize ke ibe nguAfie Balithi, ibe nguMathomi Molayi, Mathome Molayi. Nabo ke abadlali Orlando Pirates ethe abafaka uSiyanda Ndlovu, Mthethelele Mthiyane, Sibangani Zulu, Bohale Ngwato, Gampani Lungu, Niyo Ramphu, ibe nguAfie Balithi, ibe nguMathome Molayi. Ngabadlali Orlando Pirates ethe yabeke iyabafaka. iKaizer Chiefs ke isafake uThabo Moyisane kuphela, ngoba ke ngoku isafuna le nkwenkwenyana yeStellenbosch, kodwa ke nayo isenza inzame ayikayifumani le nkwenkwenyana ke ingulangelihle Phili, ulangelihle Phili. Iyamfuna iKaizer Chiefs phaa kuqela ke leStellenbosch, kodwa ke ayikamtholi, sazama phaa naphaa. Yona ke iKaizer Chiefs isafake nje umdlali oyidefender onguThabo Moyisane. Injalo ke baphulaphula ke into yamaqela amabini amakhulu aseMzantsi Afrika, iOrlando Pirates kunye ke neqela ke leKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphula ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.